سيدتي سادتي، السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم. صحة الجماعة تاعكم إن شاء الله. صلاتنا وصلاتكم يقبلها الله سبحانه. دونك يا الخوا ندير هاد لا فيديو سبيسيالمون اون ريبونس ا غانو طاغارا. دار واحد لا فيديو باش يهضر على الامور تاع بن الشيخ اكسيتيرا، بصح خرج فريمون من الموضوع. يعني انا بكل صراحه انا جابيل سا دو ريجيوناليزم. دونك نفكرك يا سي غانو باش تهضر طول طون في لي فيديو تاعك تهضر على الجزائر. نخليك تسمع، نوري لك باللي كاين دي فيل قدم على الجزائر وعندهم اون هيستوار كبيره على الجزائر. والجزائر باش نفهم فيك يا سي غانو باللي زمان كانت عيطوا لها ايكوزيوم، وهذه الجزائر لي تورك اللي سماوها الجزائر نهار دخلوا اون 1515 في 16 سيكل. دونك نخليك تسمع واحد الباساج باش نفهمك باللي حنا لو بي تاعنا لا نوميدي، باسكو في وقت ماسينيسا كان لو روا نوميد، كان هو لو روا نوميد. لا نوميدي elle s'étendait sur يعني plusieurs pays ولا كابيتال كانت سيرتا هذاك الوقت اللي اسمها درك قسنطينه قسطنطين. نخليك تسمع ليستوار ومن بعد نهضروا على الموضوع تاعك. تفضل. Constantine, si je devais ne retenir qu'un seul nom parmi ceux des grands hommes dont le destin est lié à mon histoire, alors sans hésitation, je choisirais Massinissa. C'était au IIe siècle avant Jésus-Christ. On m'appelait encore Cirta. Le centre du monde civilisé, la Méditerranée, vivait le duel entre Rome et Carthage. J'étais la capitale de la Numidie, et Gaïa était mon roi. Massinissa, le fils de Gaïa, n'hérita pas du pouvoir de son père. Il dut le conquérir. Pendant des années, il guerroya dans les rangs de l'armée romaine, en Ibérie notamment, puis il revint sur la terre de ses ancêtres. Et là, il dut affronter Syphax, un autre grand Aghelide qui avait conquis toutes les terres, ou presque, et s'était même emparé de moi. La lutte fut impitoyable. Syphax s'était allié à Carthage. Massinissa reçut l'aide de Rome. L'ultime bataille eut lieu. Massinissa reçut en renfort les légions du Romain Scipion. Il remporta la victoire et je redevins sa capitale. Le règne de Massinissa fut long, très long et très riche. Il avait des ambitions grandioses. L'Afrique aux Africains, se serait-il exclamé. فهمت يا سي غانو؟ يفو كونيتر ليستوار باش تهضر هاد الهضره هادي. Le malheur de l'Algérie, c'est le régionalisme qui a créé justement le malaise, la division. Parce que كان الجزائريين، احنا نقولوا الجزائريين زمان كنا لي نوميديان. جو بريفير نعاودوا نوليو الاصل تاعنا باش نفهمك يا سي طاغارا، يا سي غانون، نوليو الاصل تاعنا. ونقول لك كي تولي الاصل تاعك فضيله. Donc le malheur et le mal de l'Algérie, c'est justement هاد la division اللي خلقت. ولا ديفيزيون هذه اللي خلقتها لنا فرنسا كي دخلتهم 1830، هي خلقت لا ديفيزيون. وين justement à l'époque en 1830 كي دخلت فرنسا، vous savez que c'était justement c'était l'époque des tribus. وين يعني les Algériens هذاك الوقت ما كانوش متحدين، كانوا يديفوندي لور تيريتوار اي لور اونور. دونك نهضر انا جو تو ريبون يعني على الهضره اللي هضرت. و tu parles souvent d'Alger, tu dis يعني عندي pour toi ياك لي زالجيريوا كي اكزيست. نو مسيو، انا وريت لك هذا الدوكومونتير باش نفهم فيك باللي سيرتا existe exactement 148 ans avant Jésus-Christ. Ça fait كي دير حسابك درك سيرتا existe كتر من 2000 ans، 2169 ans نحسبوا 2021 درك. Et existait même avant, parce que كان هذاك الوقت
le père de Massinissa, il s'appelait le Gaïa, le roi Gaïa, ou les deux Massinissa, ou Massinissa. Il a حكم le règne, il est devenu le roi de l'Afrique, justement. وقال لهم هذاك لا فاموز phrase تاعو l'Afrique aux Africains. كيما رانا عايشين درك c'est le même topo. Parce que les puissances étrangères يحبوا toujours يديو لي ريشاج دو l'Afrique. بون حنا ما نخرجوش من الموضوع. سي غانو نطلبك لا بروشين فوا ما تهضرش على الجزائر. هضر en général. Il faut parler d'un sujet bien précis. قول le citadin et le villageois. Parce que le comportement d'un citadin, il est différent à un villageois. Soit, Constantine, Sirta à l'époque, Constantine, Alger, Annaba, Oran, etc. هذاك الوقت في الوقت بعيد الناس كانوا دي citadins عايشين لا فيل والناس كي كانوا عايشين لا فيل يعني ils respectaient les règles de la ville. C'est pour ça qu'on appelle citadin. Citadin, ça vient du mot cité. Donc les citadins, ils ne se comportent pas comme les villageois. Le malheur de l'Algérie, c'est l'exode rural. Boumediene à l'époque, il était malin, où il avait de bons conseillers. Il faut investir l'intérieur du pays باش ما يجيوش les grandes villes. D'ailleurs, ce qu'il a fait donc les villages socialistes. Les villages socialistes ont été faites justement pour bloquer les ruraux. باش ما يجوش les grandes villes, parce que les gens de la campagne, les ruraux كيما نعيطوا لهم, ils se comportent d'une autre manière, ils sont osés, etc. parce que صحاب la campagne, صحاب الجبال, ils se comportent pas comme les citadins. انت بصح انت البروبليم تاعك تهضر غير على الجزائر ولاد البلاد, etc. انا شوف جو سوي كونستانتينوا بور سون وعشت في الجزائر وسكنت غير في لي كارتي او بي. نعطيك ابوبري ليتينيرير. En 59, سكنت في la rue du Hammak, à côté du Téana, نهار حبطنا من قسنطينة, à cause justement de la guerre, etc. Mon père, il était menacé de mort à Constantine. حبطنا à Alger, parce qu'il était menacé par l'armée française. حبطنا رحنا خرجنا هيليكوبتريستو هكذاك, خلينا حوايجنا حبطنا نجريو à Alger. En 59, on habitait la rue du Hammak, qui est à côté du Téana. En 1960, on a habité la rue Chartres. Et en 62, après l'indépendance, on a habité Didouj-Mourad. Et j'ai habité en tant que célibataire, j'ai habité boulevard Bougara, justement. Boulevard Bougara, Galini. J'ai habité l'immeuble Céramis. L'un des meilleurs immeubles de Mafi Galini, l'un des meilleurs immeubles à l'époque, en face du ministère de l'Industrie. فهمت سي غانو. Donc, il faut enlever هاد التخمام تاع وليد البلاد وحنا الجيروا etc. Non, tout le monde est pareil. Tous les citadins sont pareils. Soit constantinois, algérois, bonnois, oranais, etc. Le citadin, il se comporte d'une manière simpliste et tranquille, mais le rural, il est un peu ruste. Russe معناتها سمحوا لي russe عندي خشين شويه. Donc c'est ça qui fait la différence entre un citadin et un rural ou un campagnard, etc. Voilà يا سي غانو, ما تزعفش ولا عاد قلت لك بصح انت tu exagères, parce que في les vidéos تاعك à chaque fois تقول حنا وليد البلاد وزيد نهضر لك حاجه وما تزعفش. شوف ولاد البلاد لي زالجيروا, يعطيني لي زالجيروا المخاخ اللي خرجوا المخاخ. شوف انا نعطيك ابوبري لي سيرفو دو لالجيري شكون لي ريجيون. نعطيك كاين تلمسان, كاين قسطنطين, اي كاين لا كابيلي. بكل صراحه الكابيلي وداير الجي خلقوها القبايل باسكو كي تعاود تولي اللور لا كاسبا خدموها القبايل. نهار دخلوا لي تيرك صابوا القبايل باش نتفاهموا يعني بكل صراحه. دونك هاد ليسبري ريجيوناليست نحيه. Il faut parler du comportement. Le comportement هو qui a fait le mal de l'Algérie. Bon, حنا دوك انا juste le volet هدايا يعني juste pour régler pour mettre les choses dans leur contexte. نحي هذا الريجيوناليزم من راسك. وداير tu n'es pas le seul. À l'époque
كان بزاف يهضروا كيما انت يبارل لو ميم لونغاج انا وليد بلاد وليد بلاد مي هذه كاع سي با كونستركتيف يعني بكل صراحه. La valeur de l'être humain ne dépend pas de sa provenance. باش نتفاهموا يعني بكل صراحه. C'est la valeur de l'être humain qui compte. Il faut parler de la valeur de l'être humain. ما تهضرش انا وليد بلاد وليد بلاد اكسيتيرا. قسنطينه ثاني راك تشوف انايا سميت لاشين تاعي سيرتا دي زاد باسكو انايا نحب ليستوار. وان شاء الله نعاودو نوليو ليستوار تاعنا وين لالجيري كانت اسمها لا نوميدي، وان شاء الله تولي تسمها لا نوميدي. اي لا كابيتال سرا قسطنطين. بوركوا با كابيتال كولتوريل باش نتفاهموا. Parce qu'on peut débattre sur beaucoup d'autres choses. Le malheur de l'Algérie, c'est qu'ils ont concentré tout sur Alger. Capital économique, capital politique, etc. S'ils avaient fait une décentralisation, l'Algérie serait soulagée, serait mieux encore. Bon, Malinash. Je tiens à te remercier d'avoir cité un du mal de l'Algérie, Chérif Rahmani, ex-gouverneur d'Alger. Hadaya, il fait partie du deuxième collège. Deuxième collège, d'ailleurs la preuve, il a ruiné l'Algérie, l'immobilier, etc. Il est même impliqué dans l'histoire les quatre vents d'El Ibrahim, etc. Les canaux soi-disant, Disneyland, c'était que du vent. Les grands vents, mais 4 vents, les grands vents, parce qu'il y a un centre commercial, il s'appelle les 4 vents, à chaque fois il y a des différences. Les grands vents, c'est une histoire burlesque, فهمت يا سيغانو. فوالا هذا واش حبيت نقول لك، ونحينا هذا الريجوناليزم هذا وما نسيش تعضلنا ولا انا وليد البلاد حنا كاع ولاد البلاد. تو سكي سيتادان وليد البلاد كسوا اوراني بونوا هو صحاب عنابه بيان سور اي اوراني كونستانتينوا اكسيتيرا. ميم بوجيو صحاب بجايه. وعلاش بجايه ما عندهاش ليستوار؟ بجايه عندها اون غروند هيستوار يا سي محمد. بجايه a existé depuis très longtemps. Elle a existé juste après Sirta. عندها اون هيستوار كبيره. دونك الجزائر سي لي تورك اللي سماوها كي دخلوا en 1515. كان عيطوا لها ايكوزيوم. سيتي اون فيل انتيك تاع الوقت لي رومان سموها ايكوزيوم. ومن بعد لي تورك سموها الجزائر باسكو كانت شغل اون نيل هكذا جزيره. فوالا باش نعطيوك يعني لوسون ديستوار وما تزيدش تهضرنا هذا لو سيكتاريزم اي لو ريجيوناليزم. il faut parler de la qualité humaine. La qualité humaine prime parce que c'est beau par exemple issu d'un petit douar, un petit village بصح السيد il est issu il est de grande qualité ويقدر يخرج un grand savant. كاين ça existe. كاين aux États-Unis الناس خرجوا من un petit village. Donc la qualité humaine prime. C'est le comportement qui fait la différence entre les gens et entre les civilisations bien sûr. Voilà واش حبيت نقول لكم. سي جوست اون ريبونس غانو باش يزيد ينحي لنا هاد ليستوار هذا تاع الجورناليزم باسكو انا سامي كور كي نسمع هكذا. اي سي سا هذا هو لو مال دو l'Algérie. سي سا كي ا في لا ديفيزيون انتر الجيريا. سي تو سكو جي ا دير يا الخوا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.